Omo, life in Nigeria is not easy. Every day I dey swing and food no go dey my stomach, especially now when one of my were friends don make garri cost. Chai, that boy suppose collect better beating sha. Anyways, what to do? I still dey swing dey go, dey save people when I fit save them. I always dey remember wetin my uncle Oduman tell me. You know say you are a very useless boy, but they still pity you turn you Spider-Man. But always remember, with great powers comes great big booty bitches. No go fuck up o, shine your eye. Uh-uh, people don need help again. Una no fit dey stay without trouble sef. Oya, wetin dey happen now? Ah, who be this? Yeah. Were, why you dey run? Na me dem dey call bad belle, and I no go stop until I finish all the food wey dey this food city. Ah, wonder shall never end. So na you be the bad belle wey dem dey talk every time. Okpia, calm down now. Take am again. Come here. Ah. Ah, where I go now? Omo, this guy tough o. And na because of this guy say my guy go prison. And that guy na him go fit help me now to defeat this bro. Na only him go fit help me. Spider, Spider, Spider-Man! Spider-Man!